Amasapen in tuni khoa Impact TV Kuki Channel vejouse keima Joy Khongsai in lemna kahin neiuve. Tuni kho Chipinthei Talk Show a 33 channa a guest a ipanpi diu chu koima dang hipon, eiho Kuki Inpi Manipur a dinga President a eipohpeh u Pu S Thangjom ahin. Tuhin ama jong studio a umtan. Hijeh chun amasapen in Pathen thangvah in umhen lang, tun ama toh kihoulimna ana veu hite. Pu, amasapen in chulai muna kihoulim thei a nahung tah jeh in Pathen thangvah hitin, chule Impact TV Kuki Channel thalheng in nangma hi studio a lemna kahin nei e. Pai. Ahile Pu, ikihoulimna jong pan hitin, ol ol a ina chal ding hintin. Amasapen a kahin, mite hon nangma hi nahelou lai, nachanchin helou lai tampi um ding katahsan in, hijeh chun nangma hi hoilai a hung kon ahilouleh koicha tiho vel nangma chanchin neokhat nahin seipeh thei diu ham? Keima chanchin hi history sao tah kanei. Kapenna hi Moirang sa Ujong Makhong khu kapenna hi. Ahin kapu kapate hi ahile, che Thanlon lam na, che lam banga khu um ahi. Hichun kapu kapate ho hi galhang ana hiuvin. France gal a jong kapu Kholkam Kuki kiti hi France a jong. France gal a jong ana che a. Che kumun a chu ahinkho ana bei ta chu. Ale, ama anaote ti dam, ya chu Second World War, Japan gal a hi ambulance sepai a West Bengal to Mandalay kikah a hi mithi lou a ana pang a. Ya jong chu gal kichai masang sea chu ama hinkho hi ta chu ana manchai. Chule keipa mong mong hi Manipur Maharaja Army a ahinkho ana bei. Tichun number jong anei in, chule Ranbir government khang chun compensate themcha khat eipeh na, Manipur state government in. Ache chu ka history, family background themkhat kasei. Ache chu. Kipa min le, Pu, nangma penna, napa min toh, nanu min chule tua hi nang naji le nacha jong um ding tahsan um in, amaho jong neokhat nahin minphah thei. Kapa chu Lutjayan Gangte ahin na. Kanu chu Ngahkhonem. Hichun cha pasal khat le cha numei khat kanei in. Amani jong ji le cha nei ta. Kipa min le Pu, inko, insung lhingset chu nahi tauvin. Ahile tua hi hoilai khomun a nachen ham ti jong chu nahin sei thei. Tua hi Kangpokpi ward number 4 a kachen e. Oh, kipa um lheh jing e ahile Pu. Ahile naneo lai tile, nakhangthah lai a, na lekha nahin simna, na lekha simna thusim, hoilai school a nahung kai ham ahilouleh, ijat chan nahin sim ham ti ho jong neokhat nahin seipeh thei diu ham? Kachapan lai a ka school kaina hi ahile, ikhat Moirang a LP school ahin na. Cha chu UJB adu ta ME school ho a chu ahile, Khopumphai, Tamenglong langa Khopum Valley kiti a khun kho khat kana sem uvin. Cha Gaikhangam pa Khansinlung khun kapai kho hung sat dingin atiuvin. Phainom kho kana sat uvin. Cha chu Khansinlung ME school a jong hi kana kai kha ahin. Chule mission school, NEIG Mission School a jong hin kana kai in. Huti chun cha kona chu class 10 kahung pass in. PU, chule BA chan chu kana chai in. Oh, kipa um lheh jing in, lekha simna lang jong sangtah in nasim in na Pu. Ahile tua kahin doh nom chu hile, khat nang hi tua hi Kuki Inpi Manipur a dinga chu president nahi tan na. Ahile Chin ahung hi masanga hi Kuki te a dinga hi, Kuki nam khantouna dinga ahilouleh organization jat jat inei uvin, student organization tamtah jong inei uvin ahilouleh, chua jong panna nalah kha am ahilouleh, Kuki khantouna dinga nangin panna nalah dan ho neokhat nahin seipeh thei diu ham? Gangte Student Organization a hin Information Secretary in kana um masa in na. 1974 kum ahin. Hiche ban a chun, civil society a panlahna hi tamtah chu kana nei deh poi. Ahinla, hiche CBC NEI a khun, Kangpokpi Mission a khun board member hi, 6 years tabang hi kana pot uvin na. Chule, college ho ahilou le, private school ti ho a khun managing member ti ham ahilou le managing committee ti tabang ho hin kana pang jing in. Chu, chu hi. Oh. Pam le jing in, Gangte Student Organization a na pang in, chule, civil society organization chom chom a na pan di tahsan um le jing in. Ahile pu, tua hi KIM, Kuki Inpi Manipur a hung lut hitin na. Kuki Inpi Manipur a hi, ipi ti, lamkai ipi ti kilhen ji ham ahilou le, nangma hi ipi ti Kuki Inpi President, Manipur a hi President nahung hi ham ti hi thusim neo khat nei seipeh thei diu ham? Kuki community a hi lamkai kilhen hi boi a boi tho hi. Ahinla, hiche kilhenna hi, adih tah lhen ding hile, a tribe wise a hi delegate khat khat kisol ding ahi. Tichun, delegate kisolna a hi, i kilhen dan u hi ahung hoi thim in. Delegate kisolna hi kei jong GTO langa kona, representative kahung hi in na. Hiche chu, ale, hichea kona chu, President, Khamlenkhup President ama hinkho hung bei jou ahi. Kei hi President dingin, hin deilhen uvin. Hichea chu, eima tribe langa kona, deilhen akihi jeh chun, President kakaina a jong chun, kaini jong chun, kei chun direct a offer kabol thei pon. Ahin GTO langa President pa kadong in. Hichea President katuhna ding ahin, pha nasah am, nasah lou ham ti hi kadoh ahi. Aman ahithei le, chomkhat chu nakhongai tan, atin. Kakhongai ding hi mipin aphal pon. Ahinla khutin mipin aphal tapon, i kati dem tia phone a kahoupi kit nan. Khuti lom lom chu ahi ahile. Accept bol tan, ahin tia. Hichea chu, accept kahin bol. Oh. Hiche chu, President kaidan thusim. Oh, pa min le. Tua hi bana kahin doh nom hi khat, Kuki Inpi hi, iti kum a na kiphutdoh ham hilou le, ahung kiphudoh jou a pat a hi President nang hi, Kuki Inpi Manipur a dinga President ijat chan na hung hi tam pu chang chun neo khat nei seipeh thei ding. Kuki Inpi kiphudohna hi, a duration a phat hi, ipi a, mun ni a, ana tan chot chot khat um in na. Hiche chun, hiche continuation um thei poi. Ahinla, kei a kona ga simsuh ding chun, kei 10 channa kahi. Oh. Hiche chu. 10 channa nahi na. Ahile kipa um in, ahile Kuki Inpi hi, eiho Kuki sunga dinga chu kivaihomna dinga chu alen pen ahi tan na. Ahile hiche noiya hi, Kuki Inpi noiya hi bahkai ijat inei uvam ti jong chu neo khat nei sei thei ding. Bahkai hi, Human Right Organization jong inei un na. Kuki Organization for Human Right. Chule Kuki Women Wing jong inei un, chule KSO jong aum in. Chule bahkai mong mong ahile District Inpi ho jong hi abahkai. Hiche chu tuta dia dinga inei jat u. Oh, kipa um in. Ahile Pu Kuki Inpi hi atup le adoi hi ipi ham tia nagel am nangma gel dan a? Tua Kuki Inpi in akichepi pen ahile, chamna le lungmonna hi atamjo akichepi in. Mipi kitohna ding, chamna le lungmonna pa na, inei theina diu hi akiha chepi in. Ahinla, gam le nam a dinga panlah khom pa, mipin kalson khom ding pa hi target kiha nei pen tai ti hi kasei nom in ahi. Oh, kipa um lheh jeng in. Ahile Pu, Kuki Inpi hi tua hi nang hi Kuki Inpi Manipur a president nahin na. Chuti banga chu Kuki Inpi Assam ahilou le Kuki Inpi Nagaland ti tampi um di hin na. Hicho hi ipi pi tabang bang um a, hoilai lai a Kuki Inpi um am ti jong neokhat nahin sei thei di ham? Hiche Inpi phabep pi Meghalaya jong inei jun, Nagaland a jong, Assam a jong inei jun, chule Delhi a jong um in, Bangalore jong um in, chule Tripura a jong inei jun. Jiri lang a jong, Silchar lang a jong inei jun na. Chu atam tho ve. Oh, kipa um lheh jeng in Pu, na min phah lou jong chu um nalai mai thei hin na, Kuki Inpi muntina inei u hi. Ahile hitia muntina Kuki Inpi aum hi aphatchom e tia nagel am, nangma gel dan a? Aphat na phatchom. Eiho a dinga chu chuti lou hi adang um thei lou ahi. Ajeh chu leiset a mihem hon eihet thei nau, agam agam a chutabang kiloikhomna inei u hi. Eiho a dinga jong thilpha in, hahsatna gentheina nikho a jong ei kimangcha thei, chule Kukite a dinga government, chule international a eimin phau nau, ikiloikhomna ho, abah tamtah inei jeh uva hi, hiche hi ihung min phau nau ahi. Thilpha chom tah ahi. Kipa um lheh jeng in ahile, Pu, tua hi kahin doh nom chu, Kuki nam thua nahung lut hitin na. Kuki hi eiho pao a chu sei le Kuki nam iti jeng uvin na. Ahinla English a chu sei phat le chun nation jong iti uvin, ahilou le tribe jong iti uvin na. Hiche teni kah hi English chu mi pao ahitan. Ahile Kuki hi nangma ngaidan a chu nation ti jong um in, tribe ti jong um in na. Hoiche pen hi adih e tia nagel am, nangma gel dan a? Kuki hi tutua hi eiho a dinga chu a nation, ikikhaikhom nau ahi. A tribe ho jouse kikhaikhom na ahi. Tribe hi tamtah i um tauvin. Hiche hi tribe 23 lang kium mai hin. Hiche ho jouse kikhaikhomna chu Kuki ahi. Oh, chutile Pu, eiho Kuki nam sunga chu tribe 32 lang um tan a. Ahile hiche ho hi tribe hitia tidan chu Gangte tribe, Paite tribe ti ho tampi um in na. Chu jouse chu Kuki hin ahile, hichu hitalou a. Tua pao kibang lah a ti di, gasei dinga chu Mate tribe um in na. Ahilou le ajat chom chom um in, hiche ho hitia eima phung in tua hi tribe in kidal dan ven um tan na. Hiche tribe in kidal u hi aphatchom e nati am ahilou le aphatmona ipi um am ti nangma gel dan nahin sei thei diam? Hiche hi tribe thua hi sei dinga chu ama a tribe akidel thei um a ahile thil phachom ahi. Ajeh chu tribe wise a hi kiche a, a tribe ho jouse kigop khomna chu Kuki ahi jeh a chu. Koitobang a tribe khat sunga ahilou le be le phung khat a kona tribe del thei um a ahile, del dinga lom ho chu Inpin jong recommend kibol nom ahi tahtah chu. Hiche chu ajeh chu aphatchomna chu a tribe tulai a chu thil khat ibol ahilou le, for example, tribal culture troupe kiti na, culture show kiti banga khu, min ama ma tribe invite abol hi chu. Hiche ho chu hin. Ahile tua hi tribe recognize bol lou phabep pi um ahin. Hiche ho chu kibol thei a, bol dinga lom ahi a. Aman pao phatecha a, pao themcha khat difference jat chom anei a, tradition jat chom sep anei a, kidel thei a ahile, Inpin jong hiche chu kipah tah a recommend kibol a, hiche chu kisupport nom ahi. Oh. Kipa um in le, tribe tamtah inei u jongle, chuni ho dinga chu phatchomna jong chu um tho na. Oh, kipa um lheh jeng in ahile Pu, abana kahin doh nom chu ahile, tuchan gei hin 1992, 97 kikah a NSCN-IM ten Kuki mona neilou milham ho chunga khut alha nauva na. Mi tampi in athi tauvin, kho tampi ana kihal tan, chule mi tampi hi hitia chenna gi ana nei louvin tuni chan gei hin lamvai jin i um nalai uvin na. Ahile hiche chungchon a hi Kuki Inpi in Central Government, Indian Government koma memorandum 80 lang hi ana pelut tai ti jong kija jin na. Ahile hiche ho a hi itobang donbutna um tam, Kuki Inpi side langa pat a sei thei um dem? Imacha tuchan gei a hi donbutna umlou lai ahi. Achese ahilouvin, IMO ho, Naga langa kona jong hi, UNC ho jong, Inpi hin avel avel a kihoucham dinga, gal chu gal ahin, ahinla, gal chu seichamna khat, atopna khat umlou ahile, hiche hi tu le cha a dinga jong, khonung a dinga jong, hiche thil pha hiponte, hung un, kihoucham utin, thil khat chu, a last na khat sei hiti ve tia hi, invite kibol jing ahin na, amaho hi tuni chan in jong, keiho koma hung nom hih lai un. Hichun Central Government a kona jong, eiho a dinga, i thil thum u le, i thil nge ho hi, donbutna khatcha i kimu lou lai. Chule IMO ho a dinga jong, gal khat chun um ta jongle, kihoucham utin, ahithei ahile, thil suhset ho, ahiloule gam kilahpeh ho chu. Eiho a lahpeh u jong nungpeh thei le, ei nungpeh ding, amaho a lahpeh u jong ahithei le, nungpeh ding ti ho lungchan gei hi, lung kigel ahin. Chuho chu, tuni chan gei a imacha umlou ahi. Manipur State Government vang hi chun, ipi agel jong tuni chan a hi, amaho jong imacha amaho a kona response jong kimu lou lai ahi. Ahin, eiho hi, mi chat chu i thi u ahi. 950 jen, 905 jen kithi ahin. Tua hi, thi ho list hi akibol phat kit na ahile, 905 se ahipoi. 928 lang hung pha le kilouvin tua hi. Chuho hi, ale, state government hin Manipur gam ma, Manipur gam ngailutna a thi dan in eigelpeh pouvin. Ale, chutabang kinahna phat um lai jong chun amaho hin nuisatna le, ipi ham, acho ve ti dan in na, eina gel jing uvin. Akhotia chu, amaho June 18 uprising day a mi thi ho jong chu min gam ngailu tah a kisei u chu la. Na, ale eiho a, min quit notice eipeh a, hitabang a chu, eino nauva chu, pan kila a, hiche hi, keiho gam ahin, nangho koma tax kapeh thei lou diu ahin. Hiche Manipur gam ahin kiti ahi. Ka haosa hovin, government a pe di dong ape uve kiti chu. Ahile, hiche a jong chu amahon thana, ahilouleh suhgamna einei teitei u ahin. Chuho chu igel a ahile, hiche gam ngailu ho chu, tua state government ho hin gam ngailu ahi tia, imacha phonnomna jong anei lou ahi chu. June 18 uprising day sanga chu eiho thina chu gam ngailu mong mong martyr ahi. Chuho ivet teng ahile, akhuti jeh chun, imacha hilou a agel jeh u chun, eiho jong lunghanna tamtah hi ahung sodoh in. Ahung sodoh phat na chu, underground outfit organization jong hi jat jat kisem a, state government bon eilimsah lou, ale, central government bon eilimsah lou kitia outfit organization hi pung ahi chu. Khutia chu, ka gam ahi ti state government jong asei talou ahile, aphai, agam chu ipu ipa te khanga pat a i gam u chu phatecha ana che jing pa chu, phatecha kihuh ding tai ti pa chu kin boldoh ahi. A root chu chu chu. Oh. Kipah lheh jengin ahile pu, Manipur gam ahilouleh eiho gam huhna a pan ilah dan u ahilouleh, chua pan ilah nauva ithi vang uva, government in ihetpi lou dan ho pohna um tahtah nahin seidoh in. Chuho jong chu, chuho a kona chu tua thingnoi nei ho jong hi hung pengdoh dan in um in na. Chu hung umdoh dan jong chu kihe thei in, ahile kipa um lheh jing in. Pu, tua memorandum 80 val ipeh ta vang uva, central government hilou le state na kona jong donbutna ima umlou na, kihetmosah tabang a um nalai hi. Ahile tua hi ipi bol leu hen, hiche ikiphin nau hilou le, hitia gam huhna a mi tampi thina tia ho hi athona kichai hilou in na. Eiho government in ahilou le ahe dinga lom, athutan dinga lom hon, eiho hin ipi bol leu hen, thu hin tanpi thei uvinte tia nagel am? Chuvang hi chu, chi party gel ding khat chu um ahi. Inpi seh seh angansi a thil, si ho hi central government in alung on gel ding hi tahsan um poi. Keihon jong halhai in kalhai un. Ahinla tua hi igol lang ho, so group ti dau te. So group jong so um tho in gol lang tho. Nam sepai phabep inei un. Hiche ho hin na atoh nau hi government in ihung hepan un. Hiche masanga jong chu ihet hi jongle athu hi anasa jou pon na. Chakon hi athu hi ahung nasan. Tuhin government hi itobang mi hi vam ti hi nasatah in ihung he diu ahile. Hiche condition a jong hi eiho Kuki chate ho hi kipana tah khat chu, chu tulai tah hi hung lhung ahi. Ahinla, hiche hi ingansei thei u hilou ahi. Hiche a hi mipi ho hi phatecha panla khom kiti hi target khat inei na diuva. A Kuki te a dinga igam u chu umsa ahi. Hiche a umsa ho chu iphatecha ihuhbit na diuva chu pan ila khom uva. Hiche civil slogan jong hi phatecha ichepi uva ahile. Hiche a kona chu central government hin eiho hi hiche a kona step la chu ihin gelpeh jep diu ham ti jong hi abelapna a kasei nom khat chu ahi. Oh. Ahile pu, tua nahin sei dan chu hile, nam gollhang inei ho jong hi igam u aumsa chu inungchan kit theina diu hilou le, igam u kiven theina diuvin pan lentah ala uve nahin ti hin na. Ahile tuhin hitia nampi ahilou le igam u chamlhatna ding dalna a hung kiphutdoh hiche inam gollhang ho, tua alhangpi a ihet diuva KNO le UPF a um u na. Amaho hin tuhin state government le central government toh hin suspension of operation itiu, SoO itiu hi ala uvin na. Ahile hiche ahin lah u hi mi tampi aphun in na. Hiche ahin lah uva kona hi government soh hitauve ti tobang jong aum in ahilou le, hiche ihin lah u hin ilungtup u chu imolso jou lou diu ahi ti jong tampi um in. Ahile hiche a hi SoO ilah u hi nangma gel dan a aphachom e tia nagel am ahilou le phachom ponte tia nagel am, nangma lunggel neokhat nahin seipeh thei diu. So a gollhang nam sepai ho um hi lungtup molso mona ding imacha umlou ahi. Ajeh chu step khat lahna ahi. Ipi condition a chun amaho kinga jongleu, akingah nau chu, chea chu kinganse lou ding ahi. Aban chu kiche be ding ahi. Chea chu amahon ajo kham tah uva thil abol u ahi. Che bana chu atua hi amaho central government toh state government palaina a thil khat chu kinoptona sign abol chu, a rule khat noiya soi kibol chu, che chu SoO, suspension operation kiti ahin na. Che chu, chen adoi le atup chu, nangho a dinga thil khat chu, natup u le nadoi khat u chu, peh theina, lunggel khat nei thei da, um ding ahi tina ahi. Amahon atup chan u lunggel chu, tua hi political dialogue talk anei jing u ahi. Tun jong political dialogue hi extend abolpeh uvin na, kum khat a dingin. Che chu ahin, aban ban a hi talk hi che che ahin. Che jeh chun, che ho hi, amaho kingahna chan pa hi, oimo ding ahipoi. Kei chu kathangvah jon ahi. Amaho chakhat hi um leu, chutabang political dialogue jong hi, eihon imaipha diu ahipoi. Ahinla, che chu anem e asang e ti ding ahipoi. Amaho step khat angahna chan u chu, vetna cha kona chu movement target jat chom chom hung nei thei ahi nalai ti hi kasei nom ahi. Kipa um lheh jengin ahile Pu, ikihouna jong chu ana sot jep tan. Tuhin chomkhat break la hitin na, ikihouna chu break jou le ana jom kit hite. Tuhin Pu S Thangjom, Kuki Inpi Manipur a President toh kihouna chu break ana lau hitin, break jou le hung kithah ho kit diu ahi. Impact TV Kuki Channel, Chipinthei Talk Show a 33 channa a guest a ipanpi u Pu S Thangjom toh kihouna chu break in alauvin, tuhin break jouvin ana kihou kit u hite. Ahile Pu, break jouvin ihung kimuto kit lhon tan. Ajo a isei ban, break masanga isei ban chu ga kijom kit le. Tua khat, inam gollhang hovin SoO alah u hi, nangma gel dan in aphachom lheh in na. Ahile chi step ma hi kinga ding ahipon, tua adal u hi ahin mu le chun step ban ban chu chal thei ahi ti chun ahin sei hin na. Ahile mi abang kah in, hitia tua step hi achaina ahitai, tua abol hi ahin sign u le, kilhep lhahna ahitan, government soh ahung pang diu ahitai ti tampi um in. Hichu chun ahet them lou ham ahile, asunga ipi thu um ham ti chu neokhat nahin sei be thei ding ham? Asei ho jong hi oimo ding ahipoi. Asei hon alunggel u asei ahi. Ajeh chu thilbol ho, nam gollhang ho jong chu alunggel a chu amaho chu iti pan kilasah dam. Amaho jong chu chol ding ahin. Mi chu ichol behseh ding le kicholdo ngai in na. Chuchu amaho jong chu kicholdona ding khat chu step chu umlou theilou ahi. Tin chule achol lou ho chun pan ala kit ding ahi. Hichu outfit organization thu maimai a chu a movement chu hideh lou ahi, tulai chu politics a chu. Non-violence, public slogan a jong movement hi che che jeng thei ahi ti kaga sei nom ahi. Ahile, nampi politics ahin, chea chu gollhang, nam gollhang manchah choi ho jong pang ding, ahilouleh civil society ho jong pang ding, chule mipi jong ipan phat le chun, ilungtup u chung molso ding ahi bou in na. Ahilouleh. Tua kihouna chu. Ahile, Pu, abana hi tulai tah a kiha sei pen, Naga Framework Agreement na, Indian government ahin, state government hin, NSCN-IM toh soi abol u hiche Naga Framework Agreement hi, hiche hin, hiche sunga thil um hi akiseidoh nai pon na tuchan in lhangphong in. Ahile hiche hin nangma mudan a ichan gei in Manipur a integrity ahilouleh Kukite politics a na ichan gei in ahin tongkha dem ti hi nangma geldan neokhat nahin sei thei dem? Hiche Framework Agreement hi eiho khuti lomlom a eihon oppose ibolna diu jong umpon. A Framework Agreement hi Kukiten oppose imati in jong akibol khapoi. Ahinla, Framework Agreement sunga chun Kukite chenna gam ho, eideldoh nau, eilahpeh nau gam ho chu jaosah dauvin kiti ahin na, hiche bou chu ahi. Hijeh chun, hiche Framework Agreement thu ahi, Kukiten imati in akijada khapoi. Ahinla, phatchomna, phatchom louna chu, Kukite hi, eiho a joh hi, amaho a sanga hung phachom jo ding ahi. Itih lai jong jong, eiho Kukite hi government dettah kipo, British government jong adatmo leu government khat a kipo ahi. Hiche government hi seidoh theilou. Hiche hidden strong tah na, hidden government khat ana kinei jing hi chu. Hiche hi chief right inei ji u ahi. Hiche chu chief right inei nau gam ho ahi. Dettah a government chu ana kiche ahin. Tulai a hi gasei dinga NPO ahilouleh Village Authority o kiti ho hi ahung um le, hiche hi England te kivaipoh bang ho, a dual government chu ahung hi khai chu. Ahinla, a dual government jong chu aman dan hi them tho un. Hiche chu kiche kiche ahin. Koima chan igam ho, chenna gam ho hi mo suhset jou pon tin, la jong imo lahpeh pouvin tin, tua kipan in. Phatecha a Inpi jong pan kila, four corner hi kive sui jing ahitai. Hijeh chun, manchah thei, force manchah thei le force kimangcha, lungthim manchah thei le lungthim kimangcha. State government officer ho, DGP kihepoi, DG, IG kihepoi, manchah thei ho jouse kithopi a, igam ichennau gam ho hi phatecha a kive sui ahi. Hijeh chun tutu government a hi, Kuki government hi, hidden government akisel tabang ahin na. Kihat mama tho ahi. Hiche olmo ding ahipoi, ti kaga sei. Ahile Pu, tua nahin seidan chu, Naga Framework Agreement hi tua tuchan a hi kiselguh nalai ahin na, hichea jong hi kiseidoh naipon, hijongle, Kuki Inpi panlahna chu ana san, Kuki gam tongkha lou dinga ana panlah u chu pachat aumin. Ahile hiche hin, tua hi athu hi kiselguh nalai ahi na. Ahile hiche hi hung kiseidoh henlang hile, Kukite tongkha thei thil hung um kha tale, ahiloule, hiche Kukite dinga manthahna thei, ahiloule igam u tongkha thei hung um kha tale, hiche chu iti kipan, pan kila le, ipi ti ipanlah diu dan chu neokhat nahin sei thei ding ham? Memorandum, UIC banga memorandum hi 80 lam val ana kipe ahitai. Kei pan sunga jong hiche thu hin open letter jong Prime Minister na kapen. Hiche Framework Agreement thua igam ho, IM hon asuhchat uva ho, gam ho hi, hiche Framework Agreement, framework a chu include theilou ding ahi ti hi ana kihasei ahi. Hiche chu sui jong suise pon tin, ijemtia tia, asuhset hel ahile, a Kukite seh chu kipang lou ding ahin, apang ding alung-oi lou mi tamtah um ahi. Ahinla, Manipur a, Manipuri ho gasei ding se, Meitei ho chu hiche thu a chu lunglhai sel a um uva ahi jongle, Kuki chu kilunglhai lou ding ahin, iti jongle, Kuki chapa, Kuki chanu um lai sea chu, hiche chu kimo vet lou ding ahin. Koima chan i gam ho chu masanga banga anop nop a abol thei lou ding ahi. Ready a kium e. Oh. Pam le jing in hile pu, Kuki Inpi jong i gam u an toh kha le mo se a i um lou diu, mipi jong i kitho diu dan ho chu nahin sei in kipam le jing in. Ahile tua hi Indian government in Nagaland na, Naga te dinga state anei sau hitai na Nagaland anei u hin. Ahile state neisa te hibanga khohsah uva, eiho gam le go i nei vang uva chu eiho tuma kivaipohna state i nei lou u hin na, gam tum i nei pouvin, history jong i nei uve, tamtah i nei uve na, British gal nasatna ho tampi um in, ahile Naga te state neisa te a history u jong um behseh lou te, hibanga khohsah uva, eiho history jong neisa te hilou le, gam le go jong hoitah a kihuhtup te hi. Ipi ati le Indian government hin don lou a i koi uva, tuni geiya hi tia i um thei u ham ti hi neokhat nahin seipeh thei diu. Hiche point hi midang te hi ana advance un. Politics a hin. Eiho hi galhat te kithupisah hi ina chepi u ahi. Hiche condition a chu ina din kha uva ahile, midang hin ina makhel u ahi. Ahi chu masang pu i pau khang a chu gampheng hi eiho a bona, eiho a tabang ahi. Chua Chin Hill, Chin State jong eiho a ahin. Sagaing Division khu, Tamu Valley, hiche ho, hiche jong khu, Kalemyo chan, Jangmol Dingpi jong khu eiho to pha ahin, homeland chan. Chulanga Arakan chan ahin. Chule Chittagong Hill Tract bona eiho ta khu, hung tou a le Tamenglong, Sampa to Tamenglong, Sampa to Ukhrul na. Abona hi ina del pha u ahi. Koima ging lou, koima kicha lou a hinkho ina man u. Nom isah val ve uva chu, chika a chu mite chun advantage ana la uva. Jat jat ana bol u le. I mi ho jong, i mite mong mong jeng jong chu, min hijack ana bol man chu. Ga sei dinga chu, Anan, Maijun, Lamkang, Maring, Sothe, Aimol kiti na. Hiche ho chan geiya jong khu min hijack ana bol man chu. Amaho khu real Kuki u chu. Hiche chu hin, Kuki te gam hi alen in, alet seh ahilou in, Kuki te hi i kisong uvin. Chua chu hi British te ahung lut lai a chu, ina dou uva, ahile, ina dou jeng uva jong chu, jo le jo lou chu thu chu ma hin, dou ngap chatna, dou a, kidoupi a, thusei ngap chatna, ina nei pau chu, athupi ahin na. I gam u thengtah ahina chu. I pu i pa teu hin, sapte ana dalhah diu a chu. Ipi na dei am tiu chu. Ipi na dei am ti le, i haosa u chu. Haosa pu ho hin. Meipum ka dei tiu chu. Loi khat hin, iti meipum pen ta dei nange, agam beh na kithum lou a. Na, gam len tah jong chu kithum doh ding, meipum pen ta tiu chu. Twikhanglen gal a kona hunga gam neilou ho, hunga, agam neilou ho koma chu agam neipan iti kithum diu. I pu teu thil thum hi adih adih chu. Ajeh chu gam sunga chu sahang galhang ho douna dinga chu meipum ngaicha hi chu. Chidol a chu meipum chu na thum chu. Anina a sumkon na pengkun iti uvam. Totrot khu. Ana thum chu. Ana dei u chu. Ida ana dei u am ti khu le. Chi khu victory pachanna trumpet sound hi chu. Chi a khu ana dei u hi chu. I pu i pa teu chu gal a kon jong le, sumkon na mu tu. Ahilou le, lou konna, mahina a jong ana nei u. Chule, thina, manna, galhatna, pachanna nikho a jong chi khu ana man u ahi a chu, chi khu ana thum u chu. Koi da bang chun, chi ho jong khu thum ngai lou be, imacha di lou, Aduhdah lou lou athum ahi tiu chu. Sapte koma ithum diu beihel. Agam neite hiuva, agam neilou koma chu kithum ngeilou chu. Hiche chu ihet u ngai intin na. Hichea chu igam u chu alen e kati chu. Hichea chu gam lentah noiya hi. Sapten hiche chu avet le lua. In engbol phatna chu kidou jeng ahi chu. Igam jong kipe nom lou. Amaho jong noma kicha lohsah nom lou na. Ajeh chu hiche chu ahi. Kipa um lheh jengin hile Pu, tua chu thil tampi tulai khangthah hon kihethem lou ho na hung kichih thei tan. Mi tampin tua nasei bang chun ipu ipa teu ana ngol uvin, ponsan ho pou, meipum ho pou nathum uve ti hin na. Chu chu tua nangin nahin sei banga chu gam le go chu eiho a hisa ahi jeh a chu amaho koma chu thum khalkhal ana ngailou hin na. Thum ngailou. Chu chu tu chun nangin nahin sei le akichih in, kipa um lheh jengin, mipi ten jong chu chu kimelchih jing diuvin temna kahin nei in. Aban le Pu, ahile tua hi Kuki Inpi hin Kuki State demand na a hin a pan nalah uvam ahilou le nalah u le, ichan geiya pan nalah uvam ti jong neokhat nahin sei thei ding. State Demand Committee um in na. State Demand Committee a hi member hi lhingset hijongle, President, Secretary, chule Executive Member phabep chu um uvin. Amaho tua a committee ho hin member hi phabep pi kisudeden lang pan kila le ti hi alung u ahi jing jengin. Hijeh chun, hiche dol chun amaho hi member hi extension abol a, abol lou a vang kihepoi. Ahinla hiche hi kinoptona khat noiya ina cheu ahin, Kukite hon. Hiche hi idinna diu khat jong hung hi mai inte ti hi tahsan um in. Ajeh chu hiche hi Haipi Conclave a chu hiche hi ina sei kha uva, ana kidinpi khat chu ahin. Tuni chana jong hiche hi akidinna hi akiladoh tai ti jong aum deh pon na. Member hon achepi jing un, hiche hi ahithei chana mipi jong hin lunggelpi a, India sunga hi state, newly state create kibol ding ho, kibol dinga athum ho, hiche ho hi pankhomna anei uvin. Hijeh chun apankhomna hi ahal lheh jengin, kum khat sunga hi thum vei li vei kijotna jong anei uvin. Tumasanga chu, ningkum lama chu, Delhi a kijotna uva chun, ivetna ahile, eiho lang chu mi lhomcha khat chu ana um kha hin. Ahinla Delhi tolpi a kijotna chu mi tamtah lai hin. Ahin Delhi a Inpi pun aseina a chu, lungset umtah khat chu. Kavetna ahile, mi chu la tam a tam hin Kukite chu 30 jong akipha pon na. We demand Kuki State tiu le mipi chun long jung jung a akou ahi ti chu. Chutabanga chu akiding ahin. Ahin, mipi hin ka support poi kiti chu sei ngei ahi pon na. Hijeh chu ahin. Hijeh chun Inpi hin jong amahon kahet diuva adei ho chu eihetsah jouvin, tua chu kal kisong khom khom ahi. Ahile Pu, tua idal u Kuki State hi ichan gei in mu thei ahi e tia nagel am, nangma gel dan a? Hiche state hi eiho mumona ding lampi umlou ahi. Ajeh chu history vetna ahile, eiho, eimi kiti jouse history vetna ahile, Kuki tailou hi eiho a dinga dintheina min dang kipe lou ahi. Min dang mong mong kipe lou ahi. Naga te a dinga tribe tamtah um jongle, any Kuki tribe ti, Naga a kho ding u ahi. Mizoram a any Mizo tribe kiti ahi. Mizo min a kho tribe um ho jouse kho Mizo min a ding u ahi. Nagaland a dinga chu any Naga tribe kiti khu, a tribe ho jouse khu Naga min a um ahi. Eiho chu a tribe ho jouse hi Kuki min a um ahi. Min dang a min dang kipe lou. Hijeh a chu tribal ihi chanpi, ihi khompi ho bon state amu thei a le, amaho sanga jong record hoi jo kinei chu tuni chana hi ita, Imacha central government imacha eigelpeh lou ham tia ikiphin nau chu. Adih jong adih in genuine ahin. Chua chu momona ding imacha kilep lelna ding jong kamu pon ahi. Ahile Pu, kipa um lheh jengin, Kuki State chu mumona ding umpoi nahin tin na. Ahile hiche tu geiya imu theilou nau hi, lamkai ho lhahsam jeh ham, ahilouleh mipi lhahsam jeh ham tia nagel ham, hiche jong chu neokhat nahin seipeh thei ding ham? Ajeh hi lamkai ho lhahsam jeh, koima kingoh ding umpon, lamkai ho lhahsam jeh jong ahipon, mipi lhahsam jeh jong ahipoi. Ajeh chu igam le go midang sanga hi, eiho hi, i condition ho hi ana hoi jo jongle, politics lama hi themcha khat chu mi hi ana advance, jo kasei banga chu ana advance ahi. Chea chu thil ho hi, a step lah dan hi hung kikhel jep ahi. Eiho jong chu, step chu ihung lah hoi teng ule, ahi ding banga chu hung kijam thotho ding ahi ti hi kinep lel lou hel a, pan ilah chet diu ahi, ti chu kasei e. Kipa um lheh jengin ahile Pu, tua nahin sei dan chu, tua hi ilhahsam nau hi, mipi jong alhahsam beh pon nahi ti chun lamkai ho jong panna thei a pang jing un, ahile aphat joh hi vat nalai na, idinmun pau joh hi, idinmun pau hi kicheh lou lai ahi ti joh chu ahin. Ahile tuchan a jong chu, mipi jong lamkai jong iha pan cheh nalai diu chu thil poimo tah khat ahin na, tu tadia dinga chu. Ahile Pu, abana hin, ajo a jong ihin phah jep, Kukite, min ihet nau na, eiho jong, phatah a dettah a kipoh nau hi, haosa a kipoh jeh u hi ahin na. Ahile, tuhin, khangthah, hung khangthah ho ahin, ahilouleh koi koi hin, hitia haosa a kivaipohna nau hi tuhin, adih thei tapoi na. Iche khel gam tauve, haosa kipohna hi suhmang ding, adang dang ahilouleh, chairmanship ahilouleh, ipi ipi, apha jep, ahoi jep aum tan chua kipoh ding ahi ti jong sei tampi um tan na. Ahile, hiche hi, haosa kivaihomna hi kisumang henlang, chairmanship ahilouleh, ipi ipi tua thah thah hung soh chu ho hin kipol le, inampiu hi khangtou mong inte tia nagel ham ahilouleh, hiche inampiu manthahna joh hung hinte tia nagel ham, nangma gel dan nahin seipeh thei diu? Hiche gel dan jat chom chom min anei ding mong ahin ma. Eiho, agam nei ho, Kuki chaten jong, eiho kah lah chu mun ni a, kiche a chu, agel a kium ahi chu. Hiche chu hilou a, igam sunga state government jong agel hi a, chule, central government jong agel tho ahi chu. Ahivang chu, eiho a dinga chu, chief right hi kilhahsuh thei lou ahi. Chief right jeh a chu, haosa um jeh a chu, gam peh khat lentah jong haosa chun, anei a. Hiche chu igam u hi jeng ahi. Hiche dungjuia chu dan eikisempeh a, hiche dan chu midang in atohkhah lou, chua jong achoh thei lou ahi. Hichea chu, hiche chu, tun jong government in development scheme ahilouleh development plan jat chom chom gong henlang, no land use policy ahilouleh ipi ipi gong henlang, hijongle, hichea chu, haosapu phatsahna louva chu gam chu kiche thei lou ahi. Chule khochaga tamtah um jongle, agam chu achoh thei lou ahi. Hichea chu, haosa right inei uva chu agam chu det jo ahi. Tua chu, Village Authority Act hi iman uva haosa chu abolish akibol ni ni le igam chu totally loss ding ahi. Hiche chu hi aphatchomna le aphatchom louna chu. Hijeh chun, government in ikivaipohna diuva Autonomous District Council eikoipeh u hi. Hiche Act hin jong, District Council Act 1971, hiche jeng hin jong, hiche regard abol jou pon na, aveng jou pon. Ahinla, hiche seh seh a, Autonomous District Council Act seh seh a, hiche hi, venbit ding chi hilouvin, haosa right pa a chu kivengbit jo ahi. Teni chu kithoa kivengbit ahi, ti hi, ga het jep angai in. Ajeh chu, haosa khat deh mana, haosa thaneina, adei umpoi, suhmang ding ahi, aphatchom poi, kitoh hi, ihet lou jeh a imo asei sei u ahin. Haosa bei a i um teng ule, hiche igam u jong chu kichai ding tina jeng ahi. Phachom lou be. Hichea chu hiche ho hi, ihet them u angai. Pam lheh jengin pu ahile tua nahin sei dungjuia chu haosa a kivaipoh u hi min jong ihet nau hin na, eiho unique identity khat inei nau jong chu ahin, chule igam u jong kihuhtup nau hin, hichea haosa chief right hi ilhaso kalseu chu igam u min baithat a ilahpeh thei u ahi ti chu nahin phondoh ahin na. Hiche jong ahi jong ahin na. Tua tulai khanga chu haosa chu aphalou jong chu um nante na khat le ni chu. Ahile, hiche ho jouse jal a chu haosa jouse right chu suhmang dinga vang chu gel louvin aphai na. Chuchu ken jong kahin seinom hin tin ahile pu, abana kahin seinom hi, ajang themkhat hin phajep ta 1992 lai a pat a hung kipan hiche NSCN-IM ten milham, Kuki milham ho na, igam uva pat a namphu a nodoh dinga ihin got uva, inop lou jeh uva, mi tampi thina manna ihin to nung uva hi. Tuni chan gei hin hiche nikho hi, 13 September hi ilakhom uvin na. Kuki Black Day ahilouleh, Sahnit nikho tin imang jing uvin. Hiche mi ahethem lou halkhat chun, hiche nikho hi min itha niu hin hiche man jong ngaipoi na. Mipi lah a jumna nikho ahi ti jong aumin. Ahile, Kuki Inpi in apom chu hile, hiche nikho hi man ding, ipi jeh a ithau ham ti hi, ithat hovin, ajeh ahin sei tokah uva, ahilouleh, Indian government in ichung uva vaihom hile, ipi dia hiche thu adih a kitan lou ham ti gelna a, hiche nikho hi Kuki Inpi thusahna kinit ahin na. Hiche hi tuni geiya hethem lou ho dinga hi, hiche Sahnit nikho kiman dan hi neokhat nahin sei thei dem? Sahnit nikho, Sahnit kimang hi ithu seichet ahi tokah seh a kimang jing jing ding ahi. Ajeh chu mi chat kithi ta a, gentheina chat kithoh ta a, igam ilou min eilahpeh ta a. Ache central government in jong imacha seilou kihetmosa. State government in jong ithina jeh jong thupi a la theilou. Hiche a chu, hiche tabang case ho hi settle ahi tokah seh a chu, akisei chet tokah seh a chu, Sahnit kiti hi, kihai jong kihai thei pontin, chule sei jong kisei neo theilou ding ahi. Hijeh chun tukum hin Kuki Inpi in thu akisei in, committee ti di tan tin, meeting a. District pumpi a hi ama dei dei a, song jong aphu ding, aphu thei. Aman thei tah dan aman soh kei ding, kiti ahi. Churachandpur lama jong ha gon in akigon kipa um lheh jeng in na. Chule, Joupi le Gelnel a jong ha gon in akigon kipa um lheh jeng in. Kangpokpi lama jong akigon u hi akihe. Chule mun dang dang a, chule area a mang thei jong mang hen. District level a mang thei jong mang hen. Chule individual a achan nau khat le ni, ama individual a song phut thei jong kiphut hen. Tia, chamlen jep ma, jalen jep ma hi, tukum a hi, bol ding. Ta chu, media kou thei hon jong phatechan kikou hen na. Sangtah a mang nom jong mang hen, ti hi Inpi in thuseina kanei u hi. Ahile pu, hiche Sahnit nikho kimang hi aphatchomna ahilouleh tu geiya hi ihin man uva hi, eiho dinga nampi politics a ahilouleh inampiu khonung hinkho dinga aphatchomna ijat a um tam ti neokhat nahin sei thei dem? Aphatchomna chu, hiche iman uva pat a hi, miten athilbol set ho hai jeng ding khat jong chu ahai theilou ahi. Thilbol set ho, ichung uva thilbol set ho chun ahai jeng uleh, athu settle hilou la, ahai jeng uleh, akoi a dinga manna hi, eiho a dinga manna hi a chu. Ageldoh jing diu, ahet jing diu tina ahi. Ajeh chu, eiho seh seh in athi ho geldohna ahipon. Ithu chu kisei tei hen tina akibol ahi. Akibolna jeh a chu, athatna pang ho jeng in jong, o, themmona akihet nauva. Ta chu, Pathen koma ngaidam kithum u jongle, amaho a dinga jong phachom u chu lhon na. For example. Chea chu, central government jong, o, hiche hi ngutna ahi o tia, Athu ala hi ahung bol teng chule, adih pa chu ahung lendoh na dinga, hiche hi Sahnit kiti hi observe ibol jing u ahi. Khuti jo chu hi. Ahile Pu, tua bana kahin doh nom chu tulai social media khang hitan na. WhatsApp le Facebook ho hi eiho khangthah te tampin jong imang uvin. Ahile chua pohnat um tah khat chu, khangthah ijat ham khat hin Facebook, WhatsApp lah hi phung le chang thu sei a na. Kinelna anei ahilou le, igamsung khosunga thu khat ahilou lam tah a, tah langa na, kinelna anei a, manthahpi ding tampi um tan, hiche koma hi ipi thumopna nom nanei em? Eiho, igamsung India se lou leiset pumpi hi, hiche information technology lampang hin ikhangtou tauvin. Hiche information technology apart chu, hiche smartphone kiti ho, ahilou le, jat chom chom a Facebook na, smartphone sa Facebook u, EPP u, jat chom chom u ahi. Information na dinga technology khat hi chu. Hiche chu hin, hiche hi akisei teng le, phatchomna lama aman ding hi tamtah um ahi. Ahile, hiche hi phatchomna iman thei lou nau hi. Iti, hiche man tei ding ti hi, iti kihil dem ati chu. Themcha khat, a master jep idea nei thei hon. Hiche hi mipi lah a phatecha awareness ibol thei u angai in. Hiche ibol diu jong kadei jin na. Hijeh chun, hiche information technology hi aman dan hi, eihon tuchan geiyin Manipur a dingin adeh deh in. Mi gam khangtou tahtah ho chun hiche phatchomna langa jat chom chom a aman thei u ahi. Gasei ding chun, building sahna, information technology ho, Manipur a jong hi ginchat sanga khanglou lai chu. Gave le, masanga chu keiho khanga chu, Belgium information technology na. Hiche khu paper jong chu nylon paper ja smart tah hi kibol hi. Hiche khu kichoh jui hi chu. Ahile Manipur jenga jong hi hiche building phatecha ahi dom, condition hoi dom a, hiche technology manga kibol jong umlou chu, building ho jong hi. Tijat um a um thei chu. Hiche chu hin, achule, technology, information technology iti teng le, aman dan chu jat chom chet ahi. Ajat chom chet ho lah a jong chu ima, eiho hin, ahina ding dol tah, tuni chan a jong hi sangtah iman thei lou hi chu. Hiche chu chapang ho a dinga jong siatna tamtah lhungin, chule engineering tribesmen la ipi hi jongle technology lut ho jouse jong chu develop tah jong iman thei lou lai u ahi. Ahinla, Imphal a hi atamjo hi kavet na ahile, kaginchat sangin thil ho hi, technology ho hi hoi kasah na, kipa um kasah chu. Hiche kom jeng tuni a ikihoulimna jeng jong hi nal kasah tho na, hiche hi information technology idea hi chu, khat hi chu. Ahinla, chapang ho, student ho, ahilou lou dinga phone a kichep. Minu, cha khat le ni nei ho jong kichep. Minu lai lai jong kichem chavai hen hun, hiche ho tabang manga um ho hi. Hiche tabang hethem hon, eiho, igamsung le area sunga hi awareness iti bol a, hiche ho hi hetthemsah a, kichep dan ho hetthemsah a, alunglutna chavai hen hun a alunglutna khu aphapoi ti lam hi, iti hetthemsah dem ti hi, abol thei group hon, educated person ho, na, hiche hi, na, ana hung gon diu, i gon diu hi kadei in ahi. Kipa um lheh jengin le Pu tua, iman khel pau hi, mi man ho hi kivet u hitin, min ipi ti man am phachom lama man ho tabang hin tho te nati hin na. Mipi hon jong chuchu ijui diuvin katemin chule, Pu tua hi achaina lam jong hitan na. Impact TV Kuki channel hi ahung kibol doh hi, nampi a dinga, namsunga dinga, ichan gei in aphachom in atiam, ichan gei in natohna thei ahi tia nagel am, chujong chu neokhat nahin seipeh thei diu. Impact TV, Kuki Impact TV hi na. Ken kana hetdoh val lou e. Thengtah in. Chutabang in dei u hi. sang kasah in. Kakipahpi lheh jeng in. Ajeh chu, hiche hi, hiche tabang hi, keiho a dinga, keiho khang a dinga chu manglam tabang. Thengtah in kisei jeng le. Ahinla, nangho tabang ho hin nahin gon, nahin gon uva. Eiho a dinga, ipi ham, i problem ho, problem nei ho jong isei thei u. I thanop nau, i lunglut nau jong isei thei u. Tua jong i kihoulimna ho, i hahsatna ho, i thanopna ho, i che kitna diu ho jong isei thei pau chu na. Mi chu i chang changa kihoulim pa chu, ahile khat le ni seh het ahin. Chuti banga, kihoulim, japi het thei a kihoulimna, hung pot thei, mu thei a um pa hi. I khantouna lentah un jong kahen. Hijeh chun mipite hin, chuti bang, Impact TV ho, ahithei chan in, hoikom mun hijongle, Kuki chenna jouse a, amu jousen, ahethei jousen, hiche idea nei soh kei a cooperation i kipe to soh kei diu jong hi ken kadei chu. Hijeh chun ahithei chan a, kithokhomna hihen lang, thu le la hihen lang, sum le pai hijongle, hiche hi kithokhom chet diuvin kadei, ana sei. Kipah lheh jengin hile pu, nang toh i kimuto jong, i kihoulim ho jong, i kihoulim ho jal in, Kuki nampi sunga khantouna thei tampi jong nahin seidoh in, kipah lheh jengin tuni khoa boi lheh jongle chun, na phat te ho nahin kaidoh a, hiche lai muna, kimuto thei a i um a, hiche talk show a dinga phat nahin peh jeh in, Impact TV Kuki Channel thalheng in, nangma angsunga, nangma koma kipa thu kahin sei in, hichan chu hitan tin a nangma toh i kihoulimna. Tun, Pu S Thangjom, Kuki Inpi Manipur a President toh i kihounau chu hichan chu ana hitan. Tuhin ahung kit ding, Wednesday ni le, koi chu guest ana hi a, koi toh i kihoulim uva ipi thu i sei diu ham ti chu, mipi thon thanom tah in anga ding uvin kahin tem kit e. Kakipah e.